Le pétrole canadien est englué dans des couches de sable. L'extraire demande de l'eau, beaucoup d'eau, et des dépenses gigantesques en énergie. Résultat, les conséquences de cette exploitation sont dévastatrices pour l'environnement. Des relations avec les collectivités. Dans le cadre de son travail, elle voit toute la différence que peut faire l'argent des impôts et des redevances perçus des compagnies qui exploitent les sables bitumineux. Prix de revient pour Total, 40 $ le baril. Prix de vente, autour de 100 $. Rentable, mais polluant. Le jeu en vaut-il la chandelle? Cet argent finance le développement des communautés. La terre-mère est malade ici. Et quand elle est malade, l'eau est malade. Et les animaux sont malades. Et nous sommes malades. Ça affecte nos corps. Les parcs. Ces bassins théoriquement imperméables sont-ils agressifs pour l'homme? En tout cas, ils le sont pour les bulldozers. Les résidus sont si corrosifs qu'il faut changer les chenilles 3 fois plus souvent que la normale. Les hôpitaux, les écoles et les programmes sociaux. On y a des problèmes qui sont reliés à l'industrie ici. Et puis il y a aussi le problème dans le nord, à Fort Chipewyan, les Premières Nations qui sont en aval des grosses compagnies pétrolifères. Les Indiens. Les Indiens et les Amérindiens. Et c'est des gens qui se nourrissent d'animaux puis qui boivent l'eau qui descend de la rivière des grosses compagnies. Puis là, on a des gros soucis quand même. Il semble y avoir une incidence élevée de certains cancers. La nuit tombe et la machine à pétrole tourne encore. 24 heures sur 24. Elle broie les sables, elle coupe les arbres, elle boit la rivière. Ce qui en sort est l'un des derniers pétroles qui restent, l'un des plus sales aussi. Mais pour ceux qui l'extraient, il est comme l'argent. Il n'a pas d'odeur. Chelsea dit à tout le monde que les compagnies exploitant les sables bitumineux ont un effet positif sur les collectivités où elles sont implantées. Les sables bitumineux du Canada, c'est de l'énergie qui profite à tous les Canadiens.